Pamiarsa, grafik kasus COVID-19 menados silih tunggil indikator percepatan pemulihan pariwisata miwah pangrauh wisatawan ke Bali. Samian krama Gianyar patut nincapang pamargin protokol kesehatan. Yening kasus COVID-19 nedunang, widang pariwisata janten prasida mawali nglimbak. Kadisparda Gianyar Anak Agung Gede Putrawan nguningayang COVID-19 ring Kabupaten Gianyar sampun molihang uratian saking Satgas COVID-19 Kabupaten Gianyar kasarengin Satgas COVID-19 Provinsi Bali. Danin latarang penedunan kasus pandemi COVID-19 menados silih tunggil indikator pemulihan ring widang pariwisata. Kasus nedunang, wisatawan janten pacang sayan akeh rauh melancaran ke Bali miwah ke Gianyar. Putrawan latarang, daya tarik wisatawan DTW ring Gianyar sampun sayaga nyanggra pangrauh wisatawan. DTW ring Gianyar sampun ngamargiang protokol tatanan kehidupan era baru. Dane ngilingang majeng samian pengelola DTW sane kakelola olih swasta wiadin pemerintah daerah, sane sampun molihang sertifikat protokol tatanan era baru mangda becik ngamargiang prokes. Putrawan ngangken akomodasi miwah DTW ring Gianyar kukuh ngamargiang protokol kesehatan. Antuk punika, utsaha ring widang pariwisata kaaptiang prasida nincap tur mawali nglimbak. Dane ngwewehin pangrauh wisatawan domestik sampun ngawit karasayang pengelola objek wisata miwah pengelola akomodasi, utamannyane rikala libur nasional miwah panguntat wuku. Wirna Ini minimal kerajinan.